Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Хаттар ду, адам делча и дӀадоллар нийса муха ду. Дуьххьара нагахь санна адам деллехьа, хьовсур бу, цу стеган декхар дуй, декхар далахь, цу стеган декхар дӀалур ду. Юха цуьнан весет дуй хьовсур ду, цуьнан весет далахь, весет кхочушдийр ду. Юха цуьнан бисина болу бахам боькъур бу дена а, нанна а, йишина а, вешина а, кӀантана, йоӀанна а, хӀусамненна а я хӀусамдена а, хьанна мел хӀокхочо хьаьвсина. Юха и стаг лийча а вийр ву, марчо хьачор ду, доӀа ламаз дийр ду, иза дӀа а вуллур ву. ДӀавуллучу хенахь иза цунна кош чохь лахьта а доккхур ду, къилба агӀор дӀа а вуллур ву, иза аьтту агӀорра, белш тӀе охьа а вуьллуш, кӀеда латта шена гӀойлинга а дуьллуш. Ша вай наха чӀогӀа кӀезиг леладо, стаг велча, цуьнан ирс дӀасадеар. Масала, цхьаболчара жимачунна кхочуьйту иза, цхьаболчара, масала, ден хийцина йолу зуда, лолла. Иза шадерриге нийса дац, хӀоранна Дала делла шен хьакъ ду, хӀоранна шен хьакъ дӀадала деза. Висина волу хӀора кӀантанна догӀу цхьатерра дакъа, бисина болу йоӀаршна богӀу марехь балахь а, бацахь а. ХӀоранна шена догӀург дӀадала деза, дӀакхачо деза, хӀунда аьлча иза Делан хьакъ ду, Дала яздина. Валлаху аӀлам.